Ech mengen, datt déi 3 Koalitiounsparteie vläicht net ganz korrekt a mengen Aen déi Reuniounen erëmginn hunn, wéi mer se haten iwwert dëst Gesetz. Ech mengen, ech si jo elo net Member vun der csv, mä ech mengen, et ass nëmmen éierlech a richteg ze soen, datt de Mérite vun der Madame Hansen bei der Behandlung vun dësem Gesetz wesentlech war, wor méi grouss, wéi en hei duergestallt ginn ass. Si huet zum Deel Korrektur gelies, wat d'Regierung eis proposéiert huet, an ech wëll dat awer hei ënnersträichen. Ech mengen, si huet dat Kompliment verdéngt. Jo, et hätt een et awer kënne soen, an et hätt een et kënne vu ganzem Häerz soen, well et ass, et ass eng Manéier, et ass eng Manéier, wéi een dat seet. Wat d'legislativ Prozedur ugeet, wat d'legislativ Prozedur ugeet, muss ee soen, dat déi Remark, dat dat Ganzt iwwert de Knéi gebrach ginn ass, och méi wéi korrekt ass. A mir hunn och Problemer ze verstoe firwat. Et kann een natierlech soen, konstitutionell, wéi den Här Adam et jo och développéiert huet, a wat ganz richtig ass, ass déi Exigenz ebe ginn, dat e groussen Deel vun deem, wat den Enseignement ass, ebe muss iwwer Gesetz geregelt ginn. Mee dat ass jo net nei. Dat ass bekannt, déi Arrêtéen, den Arrêté vun der Cour administrative ass vun 2009, vum 14. Juli 2009, deen d'Noutwendegkeet vum Gesetz ënnersträicht, an den aneren, déi aner rechtlech Basis ass en Arrêt de la Cour constitutionnelle vun November 2013. Da misst et jo awer engem Ministère méiglech sinn, wann en am Joer 2015, am Januar 2015 den Dépôt vun engem Projet de loi gemaach gëtt, awer dat mat afléissen ze loossen, wat déi héchste Geriichter awer an där Matière gesot hunn. Et ass fir eis net nozevollzéien, datt dat Gesetz net an deem Sënn virbereet war, datt de Conseil d'État et hätt kënnen akzeptéieren. An dofir ass et iwwert de Knéi gebrach ginn. An dofir si mir och mir iwwerzeegt, datt wahrscheinlech nach ganz vill Feeler wäerten am Laf vun der Zäit entdeckt ginn an datt mer mussen nach eng Kéier korrigéieren. Et ass wahrscheinlech méi néideg wéi jee och, dat en neien Texte coordonné, e gebrauchsfrëndlechen Texte coordonné, en iwwersiichtlechen iwwer all Texter, déi am Enseignement existéieren, elo vum Ministère erausbruecht gëtt. Ech mengen, et géing eis all Liewe méi einfach maachen. A wa mer bei der legislativer Prozedur sinn, dann wär et och gutt, wann den Här Minister eis géing op déi Kritik äntwerten, déi an den leschten Deeg virbruecht gëtt, dat et keng Iwwergangsbestëmmunge gëtt fir Leit, déi an dem aktuelle Regime hir Prüfungen net bestan hunn an eben dann elo eventuell nom neie Regime missten nach eng Kéier gepréift ginn. Och do wäre mer dankbar, fir eng Stellungnam vum Minister ze hunn. Ech si lo an enger privilegiéierter Situatioun an engem bestëmmte Sënn. Ech sinn zwar ganz gär Member vun der Unterrechtskommissioun, mee ech kommen net aus dem Enseignement. Dat hëlleft mer heiansdo, méi en distanten a méi e kritesche Bléck op Saachen ze wierfen. An ech hunn dacks den Androck, dat d'Realitéit vum Enseignement eigentlech net erëmgespigelt gëtt an der legislativer Aarbecht, déi mer hunn. Mir hunn immens Problemer an de Schoulen. Mir hunn e Verfall iwwer d'Jore vum Niveau an de Schoulen. A wa mer an de Gesetzer hei sinn oder an der Ausbildung vun de Stagiairen, da benotze mer eng Metasprooch, déi an enger kënschtlecher Welt ass an déi eigentlech net méi vill mat deene richtege Problemer ze dinn huet, déi mer an de Schoule kennen. Ech hunn elo déi Ausschreiwung matgeholl. De Ministère huet elo Formateuren a Coordinateure gesicht, fir elo déi Formatioun kënnen ze maachen, wann den IFEN da elo vum September u seng Aarbecht mécht. An ech wollt just beispillhaft e puer Sätz virliesen, wat da elo d'Konditioune wären, déi d'Stagiairen an d'Intervenanten missten erfëllen. Dat huet mat der Realitéit um Terrain näischt ze dinn. Dat si Sätz wéi, Les outils mis à la disposition des stagiaires et intervenants reflètent les principes et valeurs partagés dans le cadre du stage. Ils contribuent à la régulation du dispositif et à l'atteinte des résultats escomptés. Quelle que soit la problématique rencontrée par un stagiaire ou un intervenant, an all Kéiers natierlech gegendert, la recherche de solutions est privilégiée. Dans cette perspective, la pratique réflexive permet d'aborder toute situation dans cette visée positive et constructive. Dat si säiteweis, wéi déi Däitsch soen, Hohlsprech, eidel, eidel Formullen, ech kënnt Iech där do och produzéieren, ouni mat dem Zil näischt ze soen a Säiten ze fëlle mat mat politesch korrektem Blabla. An dat ass eigentlech dat, wat elo hei an der Ausschreiwung ass. Firwat net d'Qualitéitskritäre kloer festleeën, den Niveau vun der Bildung kloer festleeën, de Prinzip respektéieren, datt d'Evaluatioun vu Leit gemaach gëtt, déi ebe. an hirer berufflecher an akademescher Ausbildung méi héich sti wéi déi aner. Alles dat ass net kloer, net präzis, awer esou huel Floskelen, där fënnt ee säiteweis. Dat huet mat der Realitéit a mat deenen, wéi een richteg un déi Problemer am Enseignement soll erugoen, iwwerhaapt näischt méi ze dinn. Mir kënnen och déi Kritike vun de Gewerkschafte verstoen, déi d'Angscht virum Egalitarismus hunn. Mir hu jo déi méi oder manner Harmoniséierung vun de Stagen an der Fonction publique opgrond vun deem Gesetz, wat mer hei gestëmmt hunn. An ech mengen, déi Angscht, déi ee ka spieren, dat awer do soll méi wéi nëmmen d'Durée vum Stage harmoniséiert ginn, wou een sech och nach ka froen, ob dat fir all Beruffszweig wierklech méiglech ass, déi selwecht néideg ass, déi selwecht Durée vun engem Stage ze hunn, ob do net aner Absichten nach derhannert stinn. Déi Angscht kann een novollzéien. Well déi Beispiller vun der Terminologie wéi d'Carrière supérieure de l'enseignement an esou weider gi jo och vun deene Gewerkschafte genannt, déi ebe just déi Suerg do an d'Welt stellen. Brauche mer en Enseignant unique? Mir brauche ganz sécher kee, well all Alterskategorie vu Schüler, all Typ vun Enseignement huet natierlech seng besonnesch Erausfuerderungen a brauch eng besonnesch Qualifikatioun. Dat heescht, alleng schonn déi Idee vum Enseignant unique, déi awer vu verschiddene Parteien zënter Jore kultivéiert gëtt, géing d'Qualitéit vum Enseignement wierklech net verbesseren. Et ass och an eisen Ae schockéierend, wa gesot gëtt, gutt, d'Ausbildung gëtt méi wäit ewech geholl vun der Universitéit a mir wëlle lo déi Saach méi no un de Ministère ubannen, d'Ausbildung. Dann ass et awer schockéierend, dat déi Stagiairen mol net méi d'Méiglechkeet hunn, an hirem Kader vum Travail de candidature, fir eng wëssenschaftlech Aarbecht ze maachen. Dat ass net méi méiglech. Wann een wéinstens d'Méiglechkeet gelooss hätt. Mee hei ass dat eben net méi de Fall. An et muss een sech och do froen, Wat ass dann den Hannergrond, wat ass de Gedanke derbäi, fir déi Méiglechkeet vum wëssenschaftlechen Éiergäiz auszeschléissen aus der Formatioun? Dat ass ganz schwéier, dat ze verstoen. An et ass och fir eis net nozevollzéien, firwat deen Automatismus, datt een e Stagiaire soll an deenen zwee Haaptschoultyppen e Stage maachen an Erfahrung sammelen, datt dat och net méi soll gewënscht sinn. Alles dat sinn Entwécklungen, souguer wann een higeet an et wëll een de Stage harmoniséieren an et wëll een d'Qualitéit och nach vum Stage verbesseren, wann dat déi Absichte sinn, déi d'Regierung heimadder verfollegt, da sinn awer esou vill Ongereimtheeten dran, ongekläert Froen, Firwat kee wëssenschaftleche Stage méi? Firwat eben net méi déi zwee Ordres d'enseignement an esou weider, wou awer eng ganz Rei Interrogatiounen méi wéi berechtegt sinn. Da sinn eng Rei Froen nach, déi am Raum stinn. D'Chargés de cours, dat, déi gi gebraucht nach ëmmer am Enseignement. Dann ass et an eisen Aen och richtig, an dofir wäerte mer och den Amendement vun der csv ënnerstëtzen, wann ee schonn déi Kategorie Leit brauch an a grousser Zuel brauch, dat se dann och eng Ausbildung kréien, déi ka fonctionnéieren. A fir dat se eng Ausbildung kréien, déi ka fonctionnéieren, muss een natierlech och eng Décharge deene ginn, déi sech sollen ëm si këmmeren, well soss huet ee jo de Problem, dat dat net, dat dat net ka fonctionnéieren. Och bei de Finanzen, mir hunn eis gefrot, well mir hunn déi Fiche financière gesicht an net fonnt, déi eis géing erlaben, wierklech d'Evaluatioun ze maachen, wat den IFEN da lo un finanzieller Méibelaaschtung kascht, niewent dem Script, dee jo an Deeler nach soll weider bestoen, wou een och kann diskutéieren, ob déi Agence de qualité, déi beim Script existéiert, iwwerhaapt eng sënnvoll Aarbecht leescht oder net. Dat kann een alles kucken. Mee mir gesinn eng Tendenz derzou, och duerch dëse Gesetzesprojet, dee Waasserkapp, deen awer am Ministère de l'Enseignement national existéiert, nach méi auszebauen. Da geet de selwechte Minister geet dohinner a probéiert, bei de Professeren am Enseignement, bei deenen, déi um Terrain sinn, Suen ze spueren, zum Deel mat, mat ganz, wou e puer Milliounen um Spill stinn, eigentlech net vill Geld am Kader vum Staatsbudget, dofir massiv Sträit am Enseignement provozéiert, e Risk vu Streik provozéiert am Enseignement, fir e puer Millioune sichen ze goen. A bei Projete wéi deenen hei gi Milliounen investéiert, wou ee sech wierklech freet, ob dat de Bien-fondé ass an d'Qualitéit vum Enseignement domadder soll verbessert ginn. Do kann ee wierklech déi gréissten Zweifel hunn. Och géinge mer gär wësse vum Här Minister, wéi et da elo ass mat där Garantie, wat jo och de Conseil d'État do gefrot huet, wou en déi Fro gestallt huet mat de Stagiairen am Fondamental, datt déi eng Garantie d'emploi sollten hunn. Do wär et och interessant, dat nach eng Kéier ze kucken. Dat gesot, wäert et Iech net iwwerraschen, wa mir als adr. dat heien net ënnerstëtzen. Mir si selbstverständlech fir eng gutt Ausbildung vum Enseignant, mee mir trieden an fir och eng realistesch Schoulpolitik, déi den Niveau an de Schoule erëm hieft. An déi Beispiller, déi ech genannt hunn, vun deem Profil vu Leit, déi do gesicht ginn, ass symptomatesch just fir en Zoustand vun eisem Enseignement, wou mer eigentlech ëmmer méi eng Sprooch hunn um politeschen Niveau, déi net méi gëeegent ass, fir d'Problemer um Terrain wierklech wéi deenen ze begéinen a se och Meeschter ze ginn.